Is mise Màiri NicLeòid agus an dàn as fheàrr leamsa, 's e An t-Seann Dachaigh le Ealasaid Sutherland. Tha cuimhne agam sa chiad dàn a leugh mise, 's e dàn Beurla a bh' ann. Bha leabhar aig Spike Milligan aig mo bhràthair. Cha do leugh esan e, air sgàth 's gun robh ùidh aigesan ann a bhith a' leughadh, ach air sgàth 's gun robh an sin, bha mise ga leughadh. Agus bha sin mar gum biodh fosgladh mo shùilean, air sgàth 's bha diofar stoidhlichean ann. A rèir dè seòrsa pìos bàrdachd a tha thu a' leughadh, dh'fhaodadh a bhith a' toirt ort a bhith toilichte, dh'fhaodadh a bhith a' toirt ort a bhith a' faireachdainn brònach, no smaoineachadh mu dheidhinn àm air nach eil thu eòlach, ach dh'fhaodadh tu dol a-steach dhan àm sin tro na faclan aig an sgrìobhadair. Tha an dàn seo mu dheidhinn seann dachaigh aig an sgrìobhadair fhèin, Ealasaid Sutherland. Tha mi a' smaoineachadh gun robh aice ris an eilean fhàgail, chan eil mi buileach cinnteach carson, 's dòcha airson obair. Agus an uair sin sgrìobh i an dàn seo airson seòrsa cuimhne air nuair a bha ise beag agus a' fàs suas anns an Eilean Sgitheanach agus an taigh fhèin. Nuair a tha thu a' leughadh tron dàn fhèin, tha thu a' faicinn na seòrsa rudan a bha mise a' faicinn nuair a bha mise a' fàs suas, nuair a bha mi a' dol a-steach dhan taigh mo nàbaidh, bha an aon seòrsa chagailt air a bheil Ealasaid a-mach air, tha i a' bruidhinn mu dheidhinn lòchran ola. Is tric a chaidh mise a-steach gu diofar thaighean nuair a bha mise beag còmhla ri mo mhàthair, agus bhithinn-sa a' faicinn na diofar rudan seo anns na taighean acasan. So 's e cuimhneachan gu math snog a tha mise a' faicinn anns an dàn seo, agus 's e dìreach toirt orm a bhith a' smaoineachadh agus cuimhneachadh air rudan bho na seann làithean mar gum biodh. Seo An Seann Dachaigh le Ealasaid Sutherland. Tha an dachaigh air a dèanamh suas, is fuar leam i ged as snasail. Leacan teintean chan eil ann, ach teine gallta dealain. An àm na h-oidhch' bhiodh solas ann a' tighinn à lòchran ola. An-diugh tha solas ri do làimh le putan anns a' bhalla. Is cuimhne leamsa làithean m' òig', an teine mòr le lasair, an cùbhran dubh ga thoirt a chliabh, cha ghiùlainn thar a' bhealaich. Gun phìob le uisge teth no fuar ag cudromachadh obair. Ach càit an d' fhuair mi deoch a-riamh a b' fheàrr na deoch à tobar? Is cuimhne leam mo mhàthair chaomh a rinn sinn mù ar n-altram, nach tric a shuidh i is i sgìth air feirm ri taobh na cagailt. Nach gòrach leibh mi bhith ri caoidh na h-aimsir a chaidh seachad, an sluagh a bh' ann a chaidh thoirt bhuainn, nan cas-cheum luath tha sinne. 'S e am bàs thug bhuainn an teachdaireachd chruaidh, riamh fhiach no truas cha do dh'fhairich. Nuair gheibh e aithne cha tàmh uair, 's an nead gu luath nì chrìchadh. Ged as fhìor a ràdh gu bheil mi ceàrr, 's gur mòr as fheàrr an dachaigh, 's mi lùgad sgrìob air ais an tìm, 's mo mhàthair chinn mun chagailt. Son lèibhreag dhen dàn seo ann am Beurla agus Gàidhlig, faicibh www.bbc.co.uk/Alba.